Definitely. Omanyete egento nkere ekerokio, Beauty atagete kwebacha korwa aa. Beauty has been a supporter ya Matiang'i all along. Mpaka ekero Matiang'i are a minister. I want you to quote me right. Iye ya Matiang'i bono nkorigia ere opresident. Beauty nere ochaka. Do you know this gentleman he was the first communication director ya, ya Matiang'i. Ya Matiang'i. Spearheading okorani kwa Matiang'i for presidency. Omanye gontebia ng'a omonto onde amanye gocha korwa gochora korwa orosana ime, omotienyi o- eh, next year, listen to me, next year, ng'a nere ache bono, bage- bage- bamanye korana against na Peter. Yaya, okwo Ere nokobua. abe unfair gochia ase It will be unfair to him. Let us be very just. Abanto mbaro bache koa direct, chidire- chi- Chi chitigere direct chire ticket. direct. Aya, let me, let me give you examples. Na bono, Onyonka. If Onyonka is going to run for senatorial seat, Abatate no nere ospiedli, nere ose nere orokwana kere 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 fora. Omanye gontebia ng'a bono Apoko nere na na agwetwe nigocha ng'a nere batete bapinkane na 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 Onyonka. Eh, would that be realistic? No, lakini onye Eh, abanto it's me- bachire- Beauty, that's okay. Beauty, inche Lakini onye ngokwana. bachire batagete Listen gopinga- to me. gopinga- Aye, na- nkwara ngokwana. Okay, okay. Can you keep quiet? Okay. It will be, let us, eh, let me tell you, ase amang'ana akare gochi chikura echi morai intwe toraika oo, na amang'ana a nominations. Nario ogocha konyora matiang'i agoakwa mpaka sasa aba, eyio nomination. Because so many people have, have learned ng'a eh, nomorengo o matiang'i okorete ki. I've given few examples, omwana ominto Kibaki iga, ochagete korwa kare nere okwoga Orosire okwoga mpaka ogotera. okorama mpaka okorama eserikari, okorama epresident eh, omanye gontebia ng'a bono omonto onde ba- babochoki nonye nabaroche barenge aria, na abande mpaka naro omonto onde omo nanye komorora kieni bosio lakini nkonya komorora social media korwa kwa buga. Ng'a bono ache arwe ng'a nayetebi ng'a nomoamerika are, ache arwe ng'umbu bono ng'a ache ng'aki bagende bono robere eraini, bagende na babochoki ba ba yes nebe. Aba tiga mbasomere korwa abana aba baminto, aba bande moroo momanyete ng'a abanto mbare front runners, tiga onye goetonia obosa. Rigia ebichipati chinde morekonyere. Ah, the few I have mentioned naboigo, nonya obogabana. I'm telling you, tiga kweng'aina baba onde aria ng'a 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 yaani ng'a machogu omo atigwe koegwa eticket ng'a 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 nonde aria bakoa ng'a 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 bono machogu robera do you know how much machogu let me ask, listen to me Yeah, Goku- eh, ng'a time ndate na komenta kwabuta ng'aki- ndate komenta ng'a ama omosike machogu na omosike onyonka barorokate ng'a bonsi nobogabana bago tiga ngocha nde abwo noo ngokorera abwo onyonka tari kogenda bogabana onyonka nobo senator agokorera Eh, tiga akire oo tiga akire oo akire obosenator obogabana ng'aki yaani otabagete omoisia onde bagambete obogabana Yaani rorio Abwo gwatanda okwekukorera. Tiga ngotebi rende na narure nakoire examples kogenda kogenda abanto na baba obatia babeire bakwerete matiang'i babe engoko omonto agende naki tore masaba ng'a nere nago na ng'a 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 Otagete korusia engoko. ng'a ng'a gochia osero Gose- tindi komorora buya buya eyo nonyereri Gose aya nobogabana obwo nateba omokoro, omosike- nomaete Kemosi. Kemosi. Kemo- Buna chairman. Tiga ngotebi Kemosi ne chairman, nere iga chiconstitution nabo erache emopae, unless aringuisie ekerogo kia obochairman, ache koboria chikura. Abwo mbache konegotiate gochia abwo nabwo bo, tindi gosoa abwo. Buna bono, tiga ngotebi chi by election chia abanyamira, do you know how much money omogaka oria mati machogwa atumiete? Onde are onde aria na omoigwa one, tindi komochaya tindi gokora ki, naende mosigete omwana oyio daktari, omonto osomete, but. Echibarection eyio machogu okonyire mpaka bairire ebirogo aba bagatobua pi onyigwete ng'o akoma omo subject to, to nomination Matiang'i egento karakore gochia abwo dialogue Abakwane noyo masoka atebe ng'a That is it. Karasoke takoenda ase atagete gochia. Yeah. But lastly, egento nare goteba nkekeri buna nare goteba igoro ya Gwateba ngokwana kwange igoro ya Nkoinyora obe igoro y'obogabana. ya obogabana. Nonya ninche naende abanto bantegere korwa nonya abagetutu bantegere korwa. Moise onde twabete nongwae inche nabete chitamu ibere ekero twarenge first term nonya na omwana ominto Peter inche Nyasaye akandorera amabera na abanto ba kiogoro bakang'a etamu ya kabere tokaba nongwae igaa. Yaani nonya na ogotuka ng'a yaani naende abanto bagende Simba na omobasi oyo omogabana o Kisii. Onye tokomorusia ne community ende torae ekirani kende lakini tari bogetutu Ah, ng'ai o- bogetutu ng'aki yaani eh, abanto abande kaba ng'andi bakogamba Tiga- Na- tiga aye kira Echikomi- chikirani tobwate chikirani tobwate chia Kisii county echire sana emo abagetutu abanyaribari ababasi abamachoge ah, abagirango na abanchari. Kere eke e- e- nani gekora devolution yachete. Devolution egoteba diversity tari bo moga. Eh, in article county government act article 12 subsection 1 gegoteba ng'a there must be diversity. Okoererania ebinto ebi. Onyonka tiga amotobi korwa aa, tiga atarire egento kiaye kia Tigara obogabana. oboseneta. Obo yaani oboseneta. Bogabana neba yaani babekuna onyonka Sawa, sawa, sawa. onyonka Nkobare babe- emotional tiga nkorere igo, bono. tari nkoba emotional. Onyonka babekuna simba yaani simba akwaka agwaka onyonka mpaka ebisenche.